Ronaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Anya? Adda ka mo ditoy? Tapno di kasta. Umay mo't pasyari ni Myra? Andi. Adala kayat kong ibagay ka ni Tata Ador? Ti ama ni Myra? Kunak man lano karebal ka? Rebalan na? Oy, tapno ibaga keng ka, Lucio. Ngaglaklakot pa disal. Laglag launa yun ni Myra. No sikat kayat na. Nugas paggariganta arma misunak at rebalan na. Panunutem? Kitam lang yung tilangam ken tilangak. Gagangay ka lang nga tao. Idin to tasyak. Professionalak. Dikot sayak. Mga opisina ak. Nangatot sa sweldo. Awan pulustig. Mawali mong ipanakil kanyak. Ilastog kanyak. Saan pag nalastog eh? Kaya bagaw nga siya tilastog? Awan yung pagbagakastahan di. Awan ti mabaling ko ipagpanakal. Malaksid lahing iti kinadalos ti konsensya, kinadalos ti pusok, tanay baga ka tao. Tasyak, sanga na yung bagkasta. Awan yung bagkasta, hindi. Sige nga rin din. Tada baga kini Tata Ador. O sige, idarulaglag mo ma. Saan ka lang ng agar-arim kay Myra? Gabutawan sa bali akayat na saan nga siyak. Nangigayam ni Myra manong name dagiti amin ng embaga. Ni Andy kanyak. Nalabas mo tikas dyan pananglais na keng ka. Nalastogan niya. Nga madamat paglastog na, pudnumet. Nga dikotse, guwapo. Nabalor digiti arobatin na, kaya nangatot sweldo na. Ngayon dyan kaya tikas keng kwa na. Di mo kaya tikas keng kwa na? Abay, ada baga mga talaga kayo ni tatangon no siyak tirantam. Kita pudno na, sikat tirantak. Nga mamuka sana ka may karikeng ka. Lucio, sang ani andi ti kayat ko. Diyak kayat tikas keng kwa na. Tikas keng ka ti kayat ko. Kahit mo sawin. Kitam, di mo pinaibagat I love you kanyak. Ngam naibagat keng kan nga sikat kayat ko. Hanggang ka po iti libre nga pandisal, iti pa ka na parbangon nga aglako ka ti mandisal kat sa pabaybayadan. Ngam na kahit kung tumad lang ti maadan ti boyfriend. Awans kaskeng ka. Napakumbaba, nagaget, nasingpet. Ngam kahit kumat lang ibaga keng ka ti I love you. I love you. Ngam saan nga iti di nga rabi nga inaklunak nga nananay manong name ni Myra no diket idi addan kurong-kurong ko ta bisikleta pala idi nagpipiknik kami siya ni uncle ni nanang nagit naganak ken kuana ken kakabsat kiti pakas dawak abalayan idin ti awag dadanang uncle ken digit naganak ken ni Myra kaya ti pa nagkinamatan mi ti kadaratan, ti pa nagsinsin na yumi, nga panagdigos iti baybay, iti natuyan manong naming inarakop kong inagkan dagiti bibig. Dito yan nga naanayan nga adan nagkinaawatan dagiti puso. Aging ka manong naming nga nadamag ni Andy nga inaklunak. Adag idi iti kaba ayan di kiti mo taraken kong baboy idi tao masidag isuna. Lucio! Andy? Nalastog ka niya. Ano ka nalastog? Daw nilastog ko. Api nga sikat inaklon ni Myra. Namom gaya men. Wen, agay na yat kamin. Dahito ti bagakeng ka sa amuntong maasawa ni Myra. Aramidag ti amin na pamuspusan tapno siyak ti mga asawa keng kuana. Dayta nga balaag manong name ni Andy tinagdanagan mi. Ket kuna kanyak ni Uncle istuda kininanang. Agridam tayo ang mga no adadakas nga aramidan da ka nagititarakan tayo.
Kanagridam kagan anad kanak ko. Liklikam no umasdigman kang kani Andy. Katkas iti may sa karabi manong nemi nalukagak iti adadukduklusen digiti duwa nga aso. Slad na kayat na. Tumasadag kadikiti ayan digiti tarakan mi. Inalag ti dakila flashlight manong nemi kat plinaslightak ti dukduklusen digiti aso. Kadagpaiso duwa nga lalaki ti dagos gati baray. Diyos ko, ang kumangagbaligi ni Andy ti anyaman na panggap na. Saan ko mo? Imitimay sa nga sardam manong nemi imay ni Tataador dito'y balay ket dinamag na no adda dito'y ni Myra. Ta saan kanupay si mangpet ket ni Rabiin. Diyo ka di matawagan, tata? Saan ko matawagan? Diya ka mo no apay. Diya ka mo tiyan na. Diyos ko, ang mga no kinidnap ni Andy. Iday tamat ti kabut-buteng mi tao may mangin pagta. Banyo tata, taramidak ti amin na kamaylang sa pulek ni Myra. Napanakadagos manong nemi iti balay da Andy kat ti amana tinangilukat ti basit ari daw ti gate. Ay, pandesal! Nagsapa ka ng glako ti pandesal. Nakaglako ti pandesal ita, taasarasad ng palang tata. Ngayon ko makayat ko nga sa lutsudin no, adatoy ni Andy. Awan ni Andy, datin inatandaran da nga party. Kadwa na di girlfriend na. Sino girlfriend na? Ni Myra. Inawis ni Andy ni Myra? Ti girlfriend na. Saan tata? Ati aging girlfriend ki ni Myra. Tata pang-aasiyo. Inutoy ti party. Ibagbagayo. Inutoy. Imbaga namat manong nemi ket pinataray ko ti kurong-kurong ko na panitiday nga party kadagpaiso adda sadyay. Adda ni Myra manong nemi nga kababay na ni Andy nga pilpilitan na manong nemi nga uminom ngem saan mo kayat ni Myra. Aging gati makder ni Myra tapno kayat na kumanti umadayo. Imasadagak maten. Myra? Andy? Lucio ko nang. Aywan, sorry, Lucio. Imara ko pa kit din manong nemi ni Myra kaniyak. Ay! Aping imarakop ka? Andy, kung ang malo girlfriend mo. Girlfriend mo gayam ni Lucio nga aglaklako di bandesal. Imasadek manong nemi ni Andy. Nakasladadaka sa panggap na. Kahit nang sabrutan kanyak manong nemi ni Myra. Diyan mo kanyak ni Myra? Saan? Diyak kahit sumurot kang ka. Ulbud ka. Imbagam nga wandakas nga nabidam kanyak. Kahit nakapainuman, bartakan na tapos dumarabid mo ti kayat mo. Pinagustuhan ka lang. Imbaga may karim itulod at tumitlaeng. Ngayon madagaim ka sa panggap mo. Lucio, indan, aglugan ako ni ti kurong-kurong mo. Kahit pumanutan nito eh. Surutin kayo. Uray sa dino papapanan nyo. Babagayam tingkay nang igan kat iso ti teaser dato'y pakasalitaan ni Lucio nga naiba sa Edi Martes nga taga Ilocos Norte ni Lucio. Kadiso tinapili nga best letter of the third week idi bulan ti Mayo. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kendi programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag nga mangiganyo. Iti kadat 12:30 king gana iti alas 2 Lunes aging gana iti Sabado. Inuapay nga nangabak ti pagkasalitaan ni Lucio inakto ibinsa-binsa ti pakabuklan na kalpasan. Ngayon ka nangigaan ti teaser na papagayam madam diba? Kinawisan na kayong agsurat papagayam gamot na datakal di kiti premium agur-ure kada kayo. Malaksid iti weekly winners. Weekly prizes ken monthly prizes datakal di kitay grand prizes nga agur-ure kada kayo. The grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Di ba? Nagdarak ka na premyo.
Kahit no madama kitang agbuybuya kanito yung video, iti page ni paring ring Ray Fiesta SENTENSIADOR Award, paki-like, paki-share, ken paki-follow. No itimat YouTube channel ting kay pakabuyaan kanito yung video, iti Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award YouTube channel ni paring Ray, iseryo sa kay ag-subscribe. Yeah? Tapno di kasta, kahit adadang mabuya yung amin di kiti may upload nga YouTube dito YouTube kan kastamatan iti Facebook papagayam. No kasano nga nangabak ni Lucio iti best letter of the third week kasto iti bakabuklan ti pakasaritaan. Nanumulaeng nga tao ni Lucio agsibot iti parbangon aglaklako ti pandisal ket kinabudno na kang kanayon ng iliblibre ni Myra no kasta nga mapan na supplyan iti pandisal. Ket numet ni Andy ti mapan na paglakwan lalaisen ni Andy isuna. Gabot alastog nga pangas nga rod ni Andy. Aging nga nagaram ni Andy ken ni Myra ang nagaramet ni Lucio nagkarabalda. Ket sakit tinakem ni Andy ta iso nga rod iti ni nga rod la Lucio ti inaklon ni Myra. Ni pangtaretoy. Ngay di may sangal daw ket napan iti pagtaraknan ni Lucio iti baboy ket ditoy nga impangtana. No kasta talaga nga sikat inaklon na. Pasensya ka nandi. Tasyak ti kayat ni Myra. Ngem day to ti bagak kada kayo. Saan to nga daka? Uno saan to nga kayo tagasawa? Saan mo nga maasawa ni Myra? No di kat siyak ti mga asawa keng kuwan. Ituuraan niya pamuspusan. Nagdanag nga ro da Lucio agraman ni nanang na ken ni uncle na nananang ken uncle na mang tultulong iti panagtaraken da iti tingwen. Imbaga taad na duwa nga drakkel nga aso da. Nga iti may isang harabi naka-riing ni Lucio gabot ada duklusen digiti duwa nga aso na. Inala na ti flashlight. Sana plinaslight nga dagos iti paset nga duklusen digiti aso. Ket pudno nga adda duwa nga lalaki ket kastoon iti tarayda idi maplaslightan na. Imbalaag met ni Lucio ken ni Myra nga agan-anad tamangan no dadakes nga aramiden ni Andy kan kuana. Ket pudno gabot iti maysa nga aldaw kas nangigyo ti teaser detoy nga surat ni Lucio. Imay digiti naganak ni tatang ni Myra iti balay da Lucio dimbagana nga saan da pay napasangpet. Napamot nga dagos ni Lucio iti balay da Andy. Ket kuna tilakay nga ama ni Andy. Ay awan ni Lucio. Awan ni Andy. Ket si kaapay umay aglako ti pandisal. Umay ko ladamagin no sa dinutayan ni Andy tata. Aday matendaran da nga party. Kadwana kano ti nubya na ni Myra. Siyak na kinubya ni Myra tata. Siyak. Sumagtimbaga na. Laban na inala ni Myra and Jay pagtrabahuan na sa napan iti party. Mabaling ka di mo na sa dino nga party tata. Tamapanak sadya. Imbaga na mat manong. Imbaga na mat papagayam kadagpaypeso. Ada sadya nga pilipilitin ni Andy ni Myra nga painuman iti arak. Ngem sana kayat. Wen, sana nga kayat ni Myra ti makder nga madayo. Idi makita na ni Lucio. Imarakop. Kinantyawan di kakaadwa ni Andy soon. Pare, kunak bala nunubiyam ni Myra. Ni madgaya magpanpandisan nga Lucio at ginubya. Lucio, naglugan ako nito kurong-kurong mo. Itulog na kung sa dibalay. Kuna ni Myra ngem kayat nga agawen ni Andy suna. Ngem nagdadarasan di gitoy papagayam nga imadayong simurot nga talaga ni Andy. Iso nga tinaramid
ni Lucio, indalan na ti kurong-kurong na karagitay haan nga makastrek hanga makabag na ti coach. Ti makadakas papagayam at dagayaman ni anding agurura iti balay da Myra. Isong imbilin ni Myra. Lucio, iawid naklahong sa balayo, ta sadyaya kun nga umiyan. Kasta nga ron tinapasamak ti makadakas si murot metlatan ni Andy kat kayat na ti mangriribok. Gusto nga timawag da iti pulis kadada pulis ka ng papanaw kini Andy. Imyan nga ron ditoy ni Myra papagayam kat impaay na ti amin-amin na kaniya Lucio. Kad kabigatan na napandan na nga asawa. Natulagan ti kasara digiti dua ket idi tasaludsudan ti padi no asino te adda makaipawil o no mangiparit iti panagkasar digiti dua nagparang nga dagos ni Andy ket nakigtot da. Father! Oh, sika ka di mangipawil iti panagkasar da Lucio ken ni Myra iti anya rason. Father, tuloy ang kasal. Ituloy mo. Ay, nukasta sa mong iparit. Hawa, ti pambarak nga mga iparit, Father. And congratulations kadagiti dua. Naragsakan da nga rod, papagayam kabuta, si awaten ni Andy iti panakapain na. Nadanda ti kabukbukodan nga balay nga siyempre napintas kabuta nakapagtinulong da. Ket ditoy, tinagibitan, nagititalong ubi nga nagbaling nga anak da. Insardengen ni Myra tinagtrabaho sipod idi addan anak da. Ket nagbalinan nga talaga nga nanay nga ina ken asawa. Tapno maatensyonan na digiti anak da tapno mataripato na anaimpag kita. Intultuloy madlata ni Lucio tinaglako ti pandesal, aglako ti ice cream no kasta nga kapudot na, aglako ti balut ken street foods ken intultuloy da kada angkel na kinanang na tinagtarakan iti tingwen. Ket si Mayat ti biyag da. Ako na da anak kanamnama iti panakaurnong ti kaadda tinakananama nga aramaten digit anak da para tinakananama amasakbayan da. Ni Andy adda met asawa na ket nagbaling nga nasinged ti pamilya da iti tunggal may sa kadakuan. Dito nga rod papagayam ti pakabuklan dito'y pakasaritaan ni Lucio iti Ilocos Norte nga napili nga best letter of the third week iti bulan ti Mayo papagayam. Ay, kablawan tayo man digitay kang kanayon nga mangi-share kaya naglalike ka dito nga YouTube wano dito nga video ti page ni Paring Ray ken iti YouTube channel na. Gaman to kablawan taman da baan espiritu ni Erlinda Estabilio, ni Nuralin Perdido Tamalay, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Virgo, kasama tanga ni Marcela Rebibes Parawan, ken ni Emiliano Maduli, ken ni Jujo Sanidad. Thank you, tig panang i-share yo. Iti tuloy ko mati ag-share ken ag-like kada iti video nga may upload iti page ni Paring Ray ken iti YouTube channel na. Narod, aging ka iti sabalin tumanen nga video ngayon kay mabuya dito'y page ni Paring Ray ken YouTube channel na. Dito ni manong yung name Ruiz. May badbadi akong tinembang oras kada kaya aming nga sa kabada. Enjoy watching!